Bekkunore juju hoyede, iyot jikkun tubo oye aro jiune amare live sadon. Ta icche Zoom meeting eno belai lolo bekkune dole dale udis po bol bekkune do hoyede jana jani gora jiye. Ta mui bej lamba suguro guri no hom, jehetu ago bokta oni emen Rup Singhe background history bekkani hoi di. Mui very short guri and bullet point guri hoyekkani hoi jem. Starting guri mui hi hoide recent hi hoide JAC-r hi hoide meeting-ottun dhuri, jiyen nahi te Guwahati secret meeting gocche goi, se belai lonei loi sittun dhuri mui iye gurim. Accha, Guwahati te jene je JAC secret meeting gollo goi, hi hoide siyanor outcome hi elo? Siyot hi resolution pass golla? Eben siyot tara holakke, hi hoide je resolution an loyon, siyan harore share no gona, harore no degona. Tara agenda hi? Hidden agenda hi? Eh? Tar mane clearly iyot dega jatte JAC-r hidden agenda hi? Eh? Igun. Te tara juni jador proti je Changma somajjo Arunachalo Chakma Hajongunore juni hi hoide dole balet guribar sadonde pukki oi, odhikar anibar juni pukki oi, guboniyor temmang gurine guri hi poladon? Ser poredi hi gollak? Referendum rally. Referendum rally bor hi outcome elo? Eh? Referendum rally bo outcome an hi elo de? Eh? Siyanor hi phol pelak hi hoide, he? Referendum rally bor hi hoide da, hi hoide pisone bohut hi hoide, hi hoide iye age, he? Goboniyo jinis age, hi hoide. Jiyot nahi clearly iyan dega jeye, hi hoide. Bego first-e do olode, ei rally bo olode death against olode, against Suhas uncle-o against-e gocchon. Ek nombor olode, jehetu tara neta sedebar siyon de bana Arunachalor hittun hi egun ami hi neta, ami hi solve guribong, ami dialogue-ot bujibong, ami iye guribong. Igun olode bekkun dialogue-ot bujibatte. He, CM-o picchendi, iye picchendi ekko photo tudi pele, igun bor neta. He? Recently dikko hi hoide, iye de aire hi hoide beranno photo tudon do hi hoide, are tara dokke manye hi hoide neta holo ba hi hoide, Amar Bikash Chakma, he? Jibe nahi hi hoide tar mogottun hi hoide ekkan iye hoi hoide para iye, iye nahi hoide jelot thebe go, sedokke manye hi hoide sigunore hi hoide iye netritto dedon na hi hoide? Edokko Changma Hajongor aro ittun gom hi hoide iye no dego nai, JAC-r hi hoide neta no dego nai, gom hi hoide netritto dibar. Sidikke manuj hi hoide lolakke hi hoide. Siyenor olode hi ekkan referendum rally bor hi outcome elo, siyenor olode. Ditiyo olode JAC-r hi hoide indirect hi hoide relocation proposal. Tara hi hoide hi don. Iyan recently iyan ekkan hobor elode hi hoide JAC member. Hoide hoikko poribar bile hi hoide Tripurat ba Mizoram jiyen jagat hi hoide mane relocate gottak hi hoide tarare accommodate gottak hoyek bojorotti iyan settle guri guri de bile guri ettak. Are se sigon guro hela babi hoide tumi hi hoide sombhob hi hoide ekjonore hi hoide ekkan jagat hodo hoyek din poredi iye gocche gocche aro tumi poredi juri firi ecche go sur gocche guri, he? O siyan hi? Iyan hi tarar hondokken ham? Juni Chakma somajcho really guri tara hi hoide, dibe jadore hi hoide really odhikar anibar sadonne, iyani sur gocche ham gorana thik noi do. Iyan aro clearly guri dega jar JAC-r hi hoide tar motive-an hi. Senotte JAC leadership-ot jigun ikke bortoman agon, igun bekkun former hi hoide APDF-o case-o connected hi hoide iyegun, hi hoide. How can ami hi hoide believe guribong, bichches guribong, igun hi hoide JAC bo hi hoide dole dale jar, hi hoide. Tarar hidden agenda hi age ami hingiri parpong. Ekkere secret hi hoide tara temmang goron, ekkan hi hoide public-o moddhe no ragan. Jekkani memorandum submit gollak, aaj porjonto ekkano publicly tara degeyon. Ekkan publicly guri ecche. Bab-bei hi hoide ma-bon lok dikko ni tumi hi hoide? Tara hon dhoronor hi hoide memorandum submit gocchon. Recently, CM o hoide hi hoide egottor olakkoi, miyo hoide hi sorkar okkoi do. Siyot ekkan memorandum submit gocchon. Siyot clearly ikke dega jiyede hi hoide tara siyot relocation-or hi hoide hoyekko Changma relocate guribatte siyan hame ecchon doi clearly dega jiye hi hoide. Hitte after hi hoide CM e hi hoide statement di siyan doi hi hoide clearly guri dega jiye. Siyot jekke ami holong amar hi hoide, APCYA-r president-e ter hi hoide holo, se somoyot hi hoide tara hi hoide hissu jobab nei, aro mute guri thoi don. Siyanore hi hoide tumi at least oppose goro, iye goro. Tarar hissu jobab nei siyanot. Tara jodi really suni se iyan accept guri noi takkoi, tara jigun ekkan do hi hoide written iye ligilekkon do, media-t iye holakkon di. Se dhoronor tara hi hoide iyeni. Sette JAC-r, he, JAC-r tar karnama, tar hi hoide hi age, bek hulo jiye, bek pogodang o jiye, tara budibar o jiye goi boli hoide. Ikke no more aro good faith in JAC leadership. He, hi hoide. Sette ami JAC leadership-o dikke bicches guribar niya. Tara already relocate guribar lai plan-o gocchon, tara bek temmango sulle, bek already iye gocche. Tan se loge ami jibe sobse dangor mirudondo mone gottong Arunachal Pradesh Chakma Student Union, jibe nahi sobse dangor ami dol, hi hoide, mone gottong, jiun future dol leadership sittun hi hoide amar create oibak, ami se mone. Sibe ikke hi hoide JAC-r hi hoide bokkol hene sibe yo tar main track-ottun divert onei, ba olomutto onei hi hoide ikke, te hi hoide theng gadot pelle goi. Recently tara jennai Home Ministry do hi hoide memorandum submit gocchon do siyot tara hi accept guri elak kodi. To some ex hi hoide family hi hoide relocate guriballe jiun tara hoyon na nije illegal set jiun nahi agon siunore relocate guribatte. Are, how can you define who the illegal? Eh? Tumi hi hode? Ei bana illegal, illegal hole obo nahi? Illegal hare hobo hi? Te se loge hi hoide, tara iyano hi hoide, iye ham hetton dodi aro se loge JAC hi hoide manuchchune hi hodon de, biometric census guribo. Are biometric census hare gore de, biometric census horbo hi hoide, at least basic knowledge an thago, biometric census hare gore. Biometric census gore de either the criminal, criminal unore either the illegal refugee jara nahi deport guribatte iye guribak, ei siunore hi hoide biometric census guri de. Hi amare, ami, we are the illegal, hi hoide, iye, refugee. Na, we are the illegal immigrants, eh? We are legal migrants, eh? We are proudly say we are Indian, eh? Ami Indian. Amar se bhabona anakke ana puribo, nijore nije hi hoide, eh? Ebo song concept clear nei tarar hi hoide ei issue bo belai lonei loi, whether tara hi hoide Indian na hi, hi? Tara nijore nije hi hoide proof gotton de ami hi hoide illegal immigrant, ami illegal hi hoide refugee hodon noi, amare igun hi hoide ek jagat thogo ja ek jagat, igunore iye go. Are bhai, siyen hi leadership hoide nahi? Eh? Leadership gole bekkune inclusively bekkunore hi hoide odhikar lonei loi, bekkunore right lonei loi ham gorana. Eh? Bekkunore hi hoide song tulbis gurinei iye ham gorana. Iyere bugo sach, iyere pide sach gorana noi do. Eh? Jekkani nahi memorandum submit goccho tumi publicly no degele yo, hi hoide JAC, APCSU, ami RTI guri guri ole legele na ami public moddhe tomare expose guribo, hi hoide. Tumi hi hoide jabottiri song dole dale tomar hi hoide memorandum clearly guri no hogi hi hoide. Hi hi tumi submit goccho. Tumi hi submit goccho ami honna bede tumi ek goloj mo thele bekkani bangi bangi ho. Very hi hoide mui clearly guri hoi dongor hi hoide JAC-r olode tarar leadership-o expose oyon. He, fully expose oyon doi. Emon right public, tumi bekkune dole buji siyo, oi na noi. Ingille recent je AAPSU statement ji, tumi siyano dole buji siyo. Emon Home Ministry, Home Minister Mama Natung je statement an di, siyan dole baj buji siyo. Hi hoide, bekkani nije jachai guri para, hi hoide. Bekkun hono duti iye noi. Bekkun ajkal jadogotte bekkun intelligent, jadogotte bekkun intellectual. Bekkune gom bojong horbo. Te ei jinissani juni hoi hoi, tumi mone gorode, ei, tara gobelli, tara iye gorelli, siyan noi. Iyan really sotto hoda. Sotto hoda public-o moddhe jana poribo, sotto hoda public-o moddhe hor pa poribo. Ami se sure sukke loge soge golle ami se pada ulle ulle thogine ole le lebong public-o moddhe ragebong. Siyotte monja amare ogoda hodok, je hodok sat, amare monja goba gobi hodok, je hodok sat. Hintu ami sotto hodagan public-o moddhe ami ragebongi. Iyot siyan. Te ami icche as a, hi hoide, APCYA General Secretary, te aro icche je amar Zoom meeting-or hi hoide iye gorana disson, icche ami olode last ending-ot ami diyan resolution lobong, se resolution loloi ami hi hoide siyan share guribong, ami se accordingly ham guri jebong, ama plan program ami already baner, ami se dhoronor guri ham guribong, ebong ami public-ore iyano ami hi hoide, public-o moddhe iyan ami yo hor, ami JAC leadership type-or guri ami se sur gucche guri ham nw gorbo, ami ham gorle open and crystal clear. Aro Arunachal Pradesh Chakma Youth Association, APCYA-r olode stand clear, no compromise with our rights. Iyan olode amar clear and cut. Iddur hone hoi, bekkunore aro ekbar juju hone, iyot doje dilung hoda, juju.